Ẹfe, wa rẹn wu na ẹre. Isagiẹn ọvbokhan, ẹ ra kaka gualọ. Ẹzẹgiẹ u la owa nian, ne u ya ru emwi ne ọ khẹke, te erriọ, uhunmwu ẹre ọ ya ta, ẹdagbọn ruẹ ọ ya ku na. Ẹzẹgiẹ, ma khẹ ruẹ vbe tẹbo dọ. Ẹzẹgiẹ, Ẹzẹgiẹ. Akaka. Akaka. Rest in peace. Rest in peace. I love you. Rest well. Imina, imina, na so. Ẹfe wa ya wọ mwẹ ghe otọ. Jesus Christ. Ebe ya i khia nẹ. I wa dẹghe ẹfe, ẹfe gha rrọọ. Uche. Osanobua mwẹ. Obọ ẹ khian sẹtin gba mwẹ, rhunmwuda ẹtin ne ọ rre uwẹ ọ sẹ mwẹ. Osanobua ẹko. Osanobua vbe ta ẹre, ebe Psalm 91 na that he that dwelleth in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. A secret place of Osanobua, uwẹ do leta nọ na, obọ ẹre khian gba wẹ. Yes. I am a pastor. Pastor, no me na dey join us in prayers. Meanwhile, before then, gia mẹ ru. Wẹ sẹ, ma de wẹ sẹ. Vbe eni Jesu. Vbe eni Jesu Kristi. Baba ne Baba. Baba ne Baba ma rhie ukpọn mwẹ nọ. Baba ne Baba ma rhie, ẹ ma sẹ ma na vbe yọrọ vbe na. Baba ne Baba, ukpọn mwẹ ọ ke mwẹ, orhunmwu mwẹ ọ ke mwẹ. Baba ne Baba, ke ẹtin ke ẹtin, keke ne iran rhie mudia yi, keke eke ne iran koko yi. I na wẹ ma khian miẹn ẹdẹ na khuẹ, Baba ne Baba. Baba ne Baba, ogie te iran. Wẹ wa na hin na? Eh? Ẹgbẹe ne uwẹ ni zẹ vbe okpia, ẹ ne uwẹ wo okhuo, emwi ne ọ sunu sunu nẹ. Ẹ ne uwẹ wa ru na, u ka do ru buẹ ẹfe ne imẹ, ẹfe ne ọ sunu ruẹ. Wẹ ọ khẹke ne ọ ru na na. Emwi ne ọ khẹke na gba zẹ ẹre na, ọre vbene a ya ru emwi ikpogieva na khama mwẹ, vbene a ya mu ẹko ye okpia rre. Ọnii emwi ne ọ khẹke na zẹ na, ẹ ne uwẹ wa miẹn wa na. Ah! I no understand you well. Kọ, wẹ tobọ uwẹ ma rẹn ne imẹ la gberra. A miẹn ma khama uwẹ wẹ tobọ uwẹ ma rẹn. Ọna emwi, emwi ọghe ọgbọn na, emwi ne ọ khẹke na ru nẹ, emwi na ru ne erha ru ne. Ọ khẹke ne uwẹ rẹn. Ọnii sẹ ne u sẹ egbe rẹ ọkoko, sẹ ọkoko, sẹ ọkoko. Yes, sir. Yes, sir. Uwẹ rre ọmwa. Emwi ne u ta ne ima rẹn nọ. Wẹ wẹ, ọ ma easy, wẹ vbene I ya gbe ọdọ mwa, emwi ma mwẹ gele love ẹre. De evba sẹ evba, iran ọkpa egbe. Eh? Iran ọkpa egbe. Ke irẹn ke ọmọ ẹre egbe. Ọ gha ma, she was pregnant. Eh? And ọghe ọtẹn mwẹ ne ọ rrọọ Osas, na vbe ne egbe, ma vbe uwẹ rẹn wẹ Christian ẹre nọ, ọ wẹ iyayi nọ. Eh? Na do gbe iyayi nọ, ọ ma easy. I try nẹ. Eh? Ọ ma easy. Ẹfe ne ọ sunu ẹre. Ẹfe. Wẹ guan wẹ ọmwa ne uwẹ khin. Ya do a guan vberriọ na, ọ gua je mwẹ wẹ okhuo uwẹ i khin na. Wẹ guan wẹ ọmwa ne uwẹ khin. Odẹ mwẹ odẹ laelae. So far ne uwẹ wẹ emwi na gie wẹ enu, wa wa wẹ ọgba nẹ. Emwi rhọkpa i zẹdẹ rre evba ni, wẹ zẹdẹ bother about it, ọnii vbe ye. Sunu koko, okpia khian, wẹ ne ẹfe ne ọ sunu ẹre, wẹ gba yi buẹbuẹ vbene a ru okhuo na. Egbe ne u gia ladian na ya rrie ọkhuẹ, ẹ wẹ mwẹ, wẹ vbe rre emwa nene. So don't hear my brother, ẹfe ne ọ sunu ẹre ni mwẹ. Mẹ sẹ, miẹn, miẹn. I te wẹ te uwẹ i mianmian. Professor. Wọn ma nu khin. Iye te rrie ọkhuẹ, baba na, iye te rrie. Wọn ma nu khin. Mọ khama wẹ, wọn ma nu khin. Iye te sẹ wẹ a na. Wa ọtẹn ba. Ọtẹn nọ sọse a khin. Egbe ne u khian ladian, na fo ye otọ rre. Emwi rhọkpa i zẹdẹ rre ma. It's okay. Jesus, you have to pray. Pray. Osanobua ma, ẹtin ke ẹtin ne ọ ghi unu ne uwa ru ye Osanobua, mẹ keke ne a la, I wẹ ne Jesu yọ owa, I wẹ ne Jesu yọ owa. In the name of Jesus, consume by fire. na wa wọ mwẹ, ọ na wọ mwẹ, ọ na wọ mwẹ, wọ mwẹ, ọ zẹ wọ mwẹ, wọ mwẹ. Mẹ na wa rhie eso, esagiẹn Jesu. Ẹmwẹ wa ya kpaegbe vbe emwi na. In Jesus' name. Amen. Osanobua, ẹ ọ gu mwẹ na nuẹn. Isẹ o. Osanobua, ọ gu mwẹ na nuẹn. Ọ zẹ ne ọ na ta ru ebe ne ọ na. Ọ wẹ, I will fight for you and you will hold your peace. Erriọ tae. Rhunmwuda, a i miẹn emwi ne Osa sẹtin ru. Ẹ, ukẹkẹ ya fo kẹ ne ọ rhirhi kie. Osanobua ọ kue, ke ne ọ kue, ọ kie ẹre. Ẹmwata nọ. Osa wẹ sẹ, Osa wẹ sẹ. Sister. Uwẹ sẹ, vbe igie ọre udu ne u rhie nẹ. Nana miẹn wẹ ọ na kakabọ ye Osa yi sẹ uwẹ sẹ. Sokpan emwi ọkpa ne uwa wa ru, ọ wa ru gie asọn. Uwu wọn, uwa kakabọ a miẹn. Rhunmwuda ero, a khian ya sẹtin hia fẹfẹfẹ. Rhunmwuda ẹghẹ nia, uwẹ sẹ. Osa khẹke na wa ga. Osa, Osa kpolo gbe. Ọ khẹke na ga. Osa, iran gbinnigbinna na bẹghe. A sẹ imẹ. A ta. Wa fi obọ rre nẹ. Wa kpọnmwẹ Osa. Osa wẹ sẹ ne ọ khẹke na kpọnmwẹ. Osanobua ọba mwa, ọkọ dudu ne ọba, Jesu Kristi, uwẹ sẹ vbe ẹse nuẹn, uwẹ sẹ baba, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, ọ zẹ ne Osanobua ọghe ima hia, Jehovah Jireh, Jehovah Nissi, Jehovah Elohim, Jehovah Mekediskai, Jehovah El Shaddai. We say thank you. Uwẹ sẹ vbe ẹse nuẹn ima. A miẹn ọba ne ọ wa si wẹ, wọ tọtọ. Koi. Koi. Yeah, egbe o. Okay, Koi. Yeah. Ẹ o, emwi ya ma, emwi ya ma ke yọ ni. Ya ti to vbe ma wẹ. Okọ wa sunu vbe edian sẹ ye. Ẹmwẹ uwẹ nọ, Iyore. Iyore, ọ vbe tama mwẹ sẹ, ọ ye tama wẹ ghe iran mwa, iran mwa. Mẹ ne ọ sunu, Iyore wa, a mẹ miscarriage, she had miscarriage here. Esagiẹn wa gbe, ẹtẹtẹ wa gbe, esagiẹn na wa ya nọ ladian vbe egbe ẹre. Uche ma rrie hospital ye. Even if I wan go Egbala, no man no care is in the Iyore wa jughu la. Ẹfe ne ọ sunu ọe. Erha wẹ ne u ya gbe okpia khin, uvie ọ wa gbe yi. Ah ah, ọni wẹ ne u ru na. Vbe ọtẹn na na na. Ah ah, okpia ghi bu wẹ wẹ ne okpia. Efe ni, efe ne ọ sunu ẹre ni mẹ bu wẹ rre. Erriọ wa da ẹse, ẹ i si unu ẹre, ọ sunu, ọ sunu nẹ, ẹ na you do. Ah ah, I bad for you o. No be you wey me know. No be you again. Chee! Abeg, na so dọ ni a gberra evba ni. Ah ah. Ẹ gualọ. Wa ru ẹmwẹ wẹ na. I ma wu uwu obọ mwẹ. Ẹfe ne ọ sunu ẹre, ọ zẹ obọ ne ọ kẹ mwẹ. Ye Ẹfe ya vbe rhie azigho, ke imẹ ka kpa ne ọ rrọọ mwẹ ko. Ye wa nọ ọta, wa nọ emwi ne ọ ya mwẹ ya ru ye, wa nọ ọta. Ẹfe ne ọ suẹn wa gbẹn mọmọ. Ẹfe ne ọ suẹn na do tọghe ma mẹ. Ẹfe ne ọ suẹn wa duọ na. Wa ye mọmọ rhie azigho. Ẹ o, wa ye ẹbọ rẹ. Iye wa wu, wa wu. A ghi rẹn do khọ nọ ru nọ. A ghi rẹn, ọkọ na la na, ọkọ na la na. Ọ na ẹ kia ta vbe egbe na tẹ. Ẹ kia ta vbe egbe na. A ka wẹ sẹ eso, iye wa wu. Ọdún ẹ fi ọsùn wẹ mi ọyàn. Ọmọ ẹsẹ wa. Hey! Ọmọ ma gẹsẹ wa. Wa gba mọmọ nẹ. Ẹfe ne ọ suẹn ẹre. Wa gba mọmọ. Wa ni yọrọ mẹ. Wa ni yọrọ mẹ mẹ. Wa ni yọrọ mẹ. Wa ni yọrọ mẹ. Wa ni yọrọ mẹ. Ẹfe ne ọ suẹn gba mọmọ. Wa ni yọrọ mẹ. Wa ni yọrọ mẹ. Wa ni yọrọ mẹ. Ọmọ pa ni. Ọmọ pa ni. Ya wẹ iyọrọ gha ma. Ọ gha ma. Iwẹ gbe na gue o. Ọmọ wa le vba. Okiekie o fẹ ma. I te ya yi o. I te gbe gue o. I ghi rhie na sọ. I ghi rhie yogo rhie na gu mwẹ mudia. Ọ wẹ ẹfe ne ọ suẹn ya yi ya zigho. Ya zigho. Iya. Ọna ọ balọ, ọna ọ balọ, faithfulness na. Ọmọ ni yayo. Ọmọ ni yayo. Ọmọ ni yayo. Ọmọ ni yayo. Ah! Ah! Wọ́n wá gbó kí ọ̀yà. Ẹfe ne ọ suẹn, wa tie ako mwẹ. Wa tie ako mwẹ rhie ẹmwẹ mẹ. Wa tie ako mwẹ rhie ẹmwẹ mẹ. Ukpo ma kpọkpa kan wa mẹ. Wa bi ọvbe. Ẹkpa ma ya bi ọvbe. Wa rhie ẹmwẹ mẹ. Wa rhie ẹmwẹ mẹ. Wa rhie ẹmwẹ mẹ. Mọ bu ọ, mọ bu ọ. Wa rhie ẹmwẹ mẹ. Mọ bu ọ. Vbene I gu ẹre guan sẹ, Iyore ọ ma họn. Iyore. Uwẹ wa ye so, eh? Ah, Ọnise, tama wẹ na wẹ Ọnise. Emwi ne a ma miẹn vbe agbọn dẹ, take heart. Na vbe mẹ emwi, eh? Ọnise, na wa nu ya khuẹ, lẹ bedroom nu ya khuẹ. U ghẹ ya miẹn pastor, ena fe ne mẹ do na ẹmwẹ sa. Ah, ọ na khian solve the problem now. Eyo ọmọ yẹn nẹ nọ tie vbe uwa ya nẹ. Ne ọ khama mwẹ wẹ Iyore wu, I ma te họn nian. Oh, da mwẹ gbe. Ọnise, emwi ne a ma miẹn vbe agbọn dẹ now, take heart. Ya khuẹ na do pastor, nọ tama mwẹ way forward. Ọ wẹ te fi ye Iyore ya rhie azigho, ya rhie azigho, ta gbe Iyore kpokpo. Iyore ọ te wu ye, Iyore ọ te sunu vbene situation khian na rre. Problem khian rre, solution khian rre vbe na. Iyo. Areva. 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 What's going on? Areva. Areva. Iyore, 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 lahọ, Iyore, lahọ, ya bọ vbe lahọ. Iyore, wa, lahọ. Wa gu rinmwian mwẹ. I kpolo owa mwẹ na, vbe I ghẹ te kpolo owa mwẹ. Wẹ te kpolo owa na rhunmwuda uwu nẹ, uwu nẹ lahọ, wẹ a bọ mwẹ. Vbe a ru wẹ re? I te ru wẹ mwẹ mwẹ. Akaka, the great one. Akaka, the great one. I have come. Akaka, a problem wa rre owa right now. Oya gha vbe olighi wa vuọn owa. Ọvbokhan mwẹ ghẹ Iyore ni gbe. Ọ rre owa ọkpolo. Ọ wa kpolo lẹga owa, ọ gha viẹ. Ọ wa sẹ yo sore. Ọ vbe via gu egbe irẹn. Great Akaka. Ọkpẹ ni ke gbe. I ma miẹn obọ na dẹ. Lahọ, lahọ. Igho ne u do rhie ye obọ mẹ. Lahọ ne u do khuẹ spirit ọghe ye owa mwẹ rre. Lahọ khuẹ ye owa mwẹ rre, Great Akaka. Ẹfe. Great Akaka. Spirit ọghe te kpa vberriọ. U ma na gbe ọtuẹn, Osa rrọọ. Spirit ọghe te kpa vberriọ. Ah, Great Akaka. Great one. Lahọ wo. Imina rhọkpa rrọọ ne u mu ye ọmọ obọ ne I ma ru. Emwi kemwi ne uwẹ ni ru iwe ya. Great Akaka, levba sẹ evba, emẹba ni gele gbe ẹ i khin vbe otu na. U ma gbe wẹ ma mwẹ emwi nana wẹ, I ma na gbe ọtẹn mwẹ, ighẹ erriọ ọvbokhan mwẹ khian rre do a disturb mwẹ. Ignorance is not an excuse. Vbene Akaka tae, erriọ ruẹ. Sẹ ya, sẹ ya, Akaka tae nẹ, erriọ khian gha ye. Great Akaka lahọ, Great Akaka, wọ na mẹ lahọ. Ẹfe! Ya wẹ emwi na, Akaka wẹ ne u ru. Ọna ma gba na. Ne imẹ ya gbe ọvbokhan mẹ, mẹ ghi mwẹ peace of mind. The spirit ọghe ọ wa disturb me. Ọ ma disgrace me, I cannot disgrace me in office. Everywhere. Ire ma na vbe yan sọ ne total ma. Spirit ọvbokhan mẹ na kpolo. You see, man, I was shocked to see her. Emwi ne ọ ma sunu ẹdẹ na sunu. Ẹ na mẹ ke gbọmwa wa. Imẹ ne spirit emwa ni gbe dẹ. But so this, fine. I rule wẹ, the grandmaster, second the grandmaster, the grandmaster tama wẹ, not until mẹ gbọ tẹ nẹ Osas, the spirit of my own woman, ighẹ khian go and rest. Egbe ya fi egbe mẹ, wẹ, I'm tired of all this rubbish. Wẹ a i khe na, wẹ a i wa khe na. Emwi sunu da wẹ. A khama wẹ wẹ ghe ne uwẹ a ru ne emwi a ya stop, then wa delay. Unu vbe khẹ. Ẹwẹ fi nọ sunu wẹ, ugbe sunu wẹ, ya ghi do a ru wẹ, a de wẹ ghi na khian, vbọ sunu? Inu wa ru zẹ, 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 zẹ. Ọ wẹ ne imẹ ka rẹn na. I love my woman. I love her so much. The spirit of woman dey happy with me. Can you just imagine? Igbe igbomo. Can you imagine? And so what? De ne uwẹ ru ne imẹ ma ru? Eh? Vese, stop. Vese, stop. Vese, stop. Vese, stop. Eh? A woman. No, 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 me, I cannot. Stop. Try and understand. Eh? What is all this? Efe nọ sunu wẹ. A grandmaster ti protect me. Imẹ ma na gbọ ti mẹ. A grandmaster ti protect me. Okay, why am I in the brotherhood? Why? Eh, we na kwe mi na yi. Efe nọ sunu wẹ. Emwi sunu da wẹ, wẹ protect wẹ. A grandmaster give wẹ a rules, a guideline ne a ru na miẹn wẹ emwi nọ sunu da wẹ nọ stop. Wa ye delay. Wẹ ike, a di mọ wẹ egbọn na emwi ban, irẹn emwi ne uwa tama mwẹ, u wẹ yin vbe okhuo. Then what are you waiting for? Ugbẹnso, Ugbẹnso, I no understand. Ya wan, u wo okpia. U wo okpia ne u khin, ọna efe ne ọ sunu wẹ ni mẹ. Ah! Uwẹ mianmian wẹ ọmwa ne u khin a? Saro. Saro! You no know who you be. You no know who you be. Vbene a na miẹn wẹ, not until vbe mẹ follow wẹ, mẹ wu nẹ, iye mẹ khian gha mwẹ peace. I will do that with joy. Now you are talking. Ya gua. Ebu wẹ guan. Ya gua. Ah. Yeah. We need to see bad men. Erriọ wa nọ. A wa wẹ zai, zai, zai. Efe ne ọ sunu wẹ ni mẹ, ebun rre, ebun wẹ dee. Saro. Wẹ ne ọ yo wa ọmwa dia. Ah. Saro! Ah! Let's say. Agbaro, no fear, everywhere good. Iyore! Iyore, lahọ, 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 Iyore, lahọ, lahọ. Iyore! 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 Ya tama iran emwi ne u ru. Bad Melon. The boss. Mẹ, the business na ni mu rre na, ma wa vbe owa wẹ khiakhia. I ma ru ne irẹn abadabidi vbọ. I wu ne uwa question ọtẹn mwẹ, Osas ruẹn, rhunmwuda ọkpẹn ne u ke winna mẹ. Osas. Osas. I wu ne uwa quench ẹre easily. Igho wẹ, I will double it for you. Any problem, you know. Osas is giving me restless time. Wẹ mẹ ne I tama wẹ na, igho ne u muẹn, u muẹn, u gu mwẹ dọ yọ. U gu mwẹ wa dọ yọ, ọnii iwinna ni, ọnii wa mu nuẹn, igho ne u wa wẹ perfectly. I ma họn ni do, erriọ na ma khọ na, erriọ nọ na khọ na, I ma họn ni. No stain. Wẹ mẹ ne I tama wẹ na, your money, I will give it to you times two. De 20 boys wa lu o, de 50 boys wa lu o, any boys wa lu o, that one is your own cup of tea. Wẹ mẹ ne I tama wẹ na, you know what, wa fian wa gie oi. Not until you do this business, you will never have peace. I will hunt you down. Wẹ mẹ ne I tama wẹ na, no ya even the business ni yi dey important to me. No dey important to me. Wẹ ọ carry ọvbokhan mwẹ, so ọ threaten mwẹ. Wẹ mẹ ne I tama wẹ na, I want him down. This is between life and death. The boss, consider it done. I ma need your promises. I need it well done. Wẹ mẹ ne I tama wẹ na. Yeah, I gha rẹn ni. Wẹ mẹ ne I ta. Ya wẹ ne u khae. Let's go. Oh. Meanwhile, when we wait till let me do you your transfer. Okay. Efe ne ọ sunu wẹ ọgu wẹ guan na. Putu putu. Ọ ma gba vbe eva vbe ẹvbo na. Putu putu. Efe ne ọ sunu wẹ putu putu. Wa ma fian ma. Ẹgẹ mwẹ igho problem wẹ. Ọkpẹn ne u ke winna mẹ. Kakabọ. Igho vbe ọ ya ma. kakabọ. Mẹ ọ rhie wẹ ye street rre. Mẹ ọ bless wẹ. Mẹ ọ te bring wẹ down. Exactly. U gha fi obọ yọ, you will know the meaning of Efe ne ọ sunu vbọ ẹre. Poto, poto. Afianma rre evba, afianma rre evba. Ọre nẹ. Ya wẹ ne ọ khare. Ẹ gi wa problem wẹ. Listen. Ya wẹ ne u khare, wẹ mwẹ afianma, wẹ de mwẹ problem yeye, don't worry. Ọmọ ne ọ wẹ yi ẹn vbiẹ. Yẹn vbe miẹn ovbe, a miẹn egbe. A miẹn egbe fe. When I saw, when everything enter. I dey tell you. Oh no. Oh no. Oh no. Vẹsẹ, Vẹsẹ, wẹ vbene the spirit woman mwẹ ya haunt me. I saw this. Wa embarrass mwẹ. Eh, ekene rhirhi yo, ọ wa embarrass mwẹ. I saw this. Ah, shit. Yes. Hello. Yes, Bad Melo. Efe ne ọ sunu ẹre. That is my master. Bad Melo, how far? Iwinna ne imẹ mu ye uwẹ obọ, how far? Eh? I ke igho, I rhie nuẹn. You know, but this is what I want. I ma dẹgbe from you. 10 million naira, ẹ i carry nuẹn. Bad Melo, why are you doing me like this? Go and fetch me my brother Osa. Is that something hard for you to do? Eh? Ah, do not get me. Sorry, you don't know the business I'm talking about. But no. See, I gie vbene I ye na, I lost my joy. Mẹ ọ guan, do ma wọn guan mẹ nọ, Efe ne ọ sunu ẹre budu. Ne ọ rre with Ovẹsẹrri, I na ke 10 million naira from my account, I na rhie your account. How far? Ah, u ma rhie igho rhọkpa mẹ na o. Ah, u ma rhie igho rhọkpa mẹ nọ. What? I ma rhie igho nuẹn? Is that a joke or something? Mẹ ma rhie igho ne uwẹ. U ma rhie igho rhọkpa mẹ, u ma rhie igho rhọkpa mẹ, no, u ma rhie igho rhọkpa mẹ. Ah, izanga ni mẹ na vbe rhie igho ne uwẹ, mẹ deba banbanna mẹ a do wa wẹ. Vbe izanga ni? A deghẹ u ma wọn nọ guan, mẹ ka sẹ evba, wa rẹn ghẹ mẹ nọ mẹ, Efe ne ọ sunu ẹre butubutu, ọ rhie igho ni nuẹn. No problem na. U ma rhie igho mẹ sha. I know, I know, u ma rhie igho mẹ, I know. What? Wẹ ta, wẹ nẹ mẹ nọ ghi keep bad men nọ. Wẹ nẹ mẹ nọ ghi keep bad men at this time. Kabẹ, ọre nẹ. Bad men nọ. The problem wẹ. So me I expect wẹ, de wa fi gbo khian na. De no ta vbe fo, igho vbe mo. Bad men nọ. I came here, I na mu igho rẹrẹ, I na mu yọ vbe obọ. I na mu egege ne ugbẹ. Iran tie ẹghẹ Osaro ọtẹn mwẹ, u ke ta vbe phone, I ma rhie igho mwẹ, I ma do wẹ mu phone mwẹ ora, or wẹ mu phone mwẹ. I don't want to spend time with you because we want to know what you mean. Right now, where is my money? If you are not ready, you are ya gbe Osaro, take my money, or else you will regret whatever thing you are hearing now. When the time around. Are you mad? Gu ẹvbo ya sisi ga wẹ mwẹ mia. Yes, my money, igho mwẹ vbo? Calm down. No, calm down. Mẹ, ne mẹ calm down. Igho ni wa ma rhie mẹ. Vbo lọghọ ẹre? Wa ma rhie igho ni. Are you sick? Wa ma rhie igho ni. Mini ẹfe ne ọ sunu wẹ ma emwi ne ọ wa, abi ọmọ ọmwa ne ọ rhie igho na. Ẹfe ne ọ sunu wẹ, you understand? What the boss man will do now? Ọ ma rhie igho ni mẹ. That's the truth. Ọ ma rhie igho ni mẹ. At the count of three, one, two. Wa ma rhie igho mẹ. Uwẹ ye guan. Ẹfe ne ọ sunu, calm down. Wa ma rhie igho mẹ. Three, uzuọ. Uwọ ni gẹ, wa emwi ne ọ wa ma nuẹn, eh? You give me my money. Igho rẹrẹ ni mu nuẹn, ne u rhie yọ ghẹ, wẹ yọ, ise na, you buy your own. He blind you. I will let you know that I made you and I will bring you down. You crazy? That's my money. Where's my money? Will you give me my money? Are you mad? Where's my money? Oh, just give me money. Mẹ ma rhie igho ne uwẹ. No. Ma rhie igho mẹ. See, I will let you understand wẹ mẹ ọ ẹfe ne ọ sunu wẹ. You understand me? Ni tama wẹ na. Igho ne u ma na rhie mẹ ghe ise na, eh? I swear you are home. Wẹ ni tama na. I swear you are home. You swear you are home. I swear you are. Ẹfe. Yuri. Vbene I ghe wẹ na, u gha rhie igue, u ya tama iye mwẹ, tama mwẹ ẹfe vbene u ru mwẹ. Ẹs, I gbọsua lele, I gbe lele, sẹgiẹ, baba na. Gbagbe, gbagbe, vẹsẹ, sorry, gbagbe, gbagbe, vẹsẹ, gbagbe, gbagbe, be a man, gbagbe, gbagbe, gbagbe. Ẹfe, rhunmwuda wẹ a na tie iku na vbe ẹre na. Rhunmwuda wẹ, ọvbokhan na yo isi fi usun ọkpa ima mwa na tie ovẹn sẹ. Zẹ vbe ọnọna nian, uhunmwu aro ihinrọn, akaka gualọ obọ ruẹ. Great one. Great Akaka. Ọni mẹ. Uhunmwu ihinrọn. Akaka. Akaka the great master. Vbene ya khu emwi na yi, eh? Ne iye mẹ la efo. Ọ vbene ya mu wẹ ọtẹn mwẹ rre, ma tie egbe, eh? Ọ ye the spirit of my wife ya go everywhere. Levba vbe sẹ evba ni, ovẹsẹ ye ọse mwẹ nọ. Ọtẹn ẹ vbe nọ vbe otu na. Ọ lele mwẹ, eh? Ẹ ti ba o. Ẹfe! Wẹ sẹ vberriọ, wẹ vbe otu na, a i gualọ emwi ne ọ rhie ozẹn gie ima. Zẹ vbe ọnọna nian, Akaka tae nẹ, vbene ọ tae, erriọ khian ye. Akaka! Ọyọsa, emwi ne ọ yi ima dee, ọre ọtẹn mwẹ wa tie mwẹ ikpe banbanna banbanna. Ọ wẹ Iyore ghẹ ọvbokhan mwẹ ghe ọ wu. Ọ yi ima wa dee na. I na wẹ vbene ọ ye na na, I ya si gue vbe odọ ni ya miẹn iran. Ọ ya mwẹ wa dee, baba. Jesus. Ọ wa wu baba, ọ ya mwẹ rre emwa na na. I only si gue. Jesus. Iyore. Mercy. Iyore. Ah. Brother. Ọtẹn wẹ ne a dee, ọ wẹ ne a dee. Don't go. Ọ sẹghẹ ne u khian ya khian, ya ka nọ Osanobua. Osanobua khama mwẹ. Osanobua ma na lead mwẹ. Sẹtin. Rhunmwuda danger ye rrọọ. Rhunmwuda mwẹ o. Ẹyo. Ẹghẹ a sẹ ne uwa ya tama o. Mama, ya ru ne kha, sister call. Wẹ sẹ. Sokpan, ẹghẹ ne ọ miẹn ya rrie uwu eni, a gie wa mu egbe ra vbe. Ha. Ovbi Osa nọ, emwi Osanobua ne ọ wẹ ẹse. Ọ zẹ ne ima na gbe Osanobua kpa, a gbe Osanobua kpa. Ẹvbo ko, ẹvbo ko, ọ ma gbe na gbe nian. Erriọ ye. Osa wẹ ẹse. Bala, brother, a fi aga la wo. Wẹ ghẹ ne khian kpẹgbe ma ibi service or sẹ, mẹ ba sọ. La, u fi la wa ye. Wẹ ẹse. Ẹ worry. It's not everything that glitters is gold. Agbọn na khan mwẹ nẹ. Ne I ya gbe iyore, mẹ vbe ofu vbe egbe. Mẹ vbe ofu vbe egbe. Otu ne I ye fi ye ke egbe mwẹ, mẹ gu mwẹ rrọọ. I just have to kill myself. Ẹfe, u sẹtin gbe gua. U kpaegbe nian, u gha rrie igue, u rẹn ne uwẹ kama agbọn. Tama iye mwẹ, tama mwẹ fẹfẹ, vbene u ya gbe mwẹ. Then you leave with no choice. Ẹfe. U ma na kpe ọtuẹn nẹ, u miẹn uwu. Iwẹ. A ka ka gualọ esagiẹn ọtuẹn. Dẹ erriọ, dẹ erriọ, dẹ erriọ. Osanobua mwa. Ọkọ tuntun akpama ọrọre. Lahọ, lahọ, ẹ wọrẹ. Emwi hia dejọ. Vbene ima sẹ evba na nẹ nian, emwi Jesu ẹre ọ lele ima die emwa. Mẹ bẹghe ẹre nian wẹẹ, ye owa na, emwa vbe ghian kakabọ kpọlọ mwa. Ọ kpọlọ mwa, ẹdẹ afian ma fian. Rhunmwuda Jesu gbe ima rrọọ, rhunmwuda ọnii, ọ gbe igbinna na dẹghe ne ima. My Father, my God, any power in this house, any spiritual power that have been operating in this building, in the name of Jesus, I command you now to loose. Loose! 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 Jesu! Jesu, gure! Ọtẹn ọkpa ne mwẹ na rrie o, gure o, Obuji, gure, gure. Ẹfe vbe sunu na, vbe sunu na. Ẹfe vbe sunu na. Heu! By the power in the blood of Jesus, now I command you. I command you to confess. Vbe eni Jesu Kristi, unu wẹ ka. Erhunmwuda wa ka vbe kena mẹ mẹfa. Unu wẹ ka. In the name of Jesus, I command you. Confess now. Confess. Jesus Christ. Father, my God. Thank you, Jesus. Wa si egbe, ọ ye guan. Otu ni deba, otu ni deba. Ọ vbe ni gbe iyore ni ya rria. Hey! Iyore, ena vbe ni vbe gbe ọtẹn mwẹ, Osa rrọọ. Rhunmwuda wẹ, ọ lele mwẹ ye okhuo. Osa wẹ sẹ. Sokpan okpọ mwẹ ma gba ẹrhu do Osa ne ọ ga. Ala vbe uwa ya bọ ya. Ẹfe! Baba la ya bọ mwẹ. Ya bọ mwẹ, Pastor, ya bọ mwẹ, Baba, Osanobua ya bọ mwẹ. Ẹfe. Osanobua ya bọ mwẹ. Mẹ ghẹ ru. Alao. Mẹ ghẹ ru. Baba. Osanobua. Father, in the name of Jesus, I command you now. Jesus, Jesus, destroy, Jesus, destroy now, Jesus, destroy now, Jesus, destroy now. Where, where? Every power that is not for the Lord, in the name of Jesus, Jesus Christ, where the power? Because our greater is He that is in me than he that lives in the world. I command you now, receive fire. Jesus. Receive fire. Receive fire. Receive fire. I command you now. Destroy, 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 destroy. My Father, my God. Rekelamo, salalamo, shelelelele. Masetelegebo, sandalagababa. Eni Jesu Kristi. Jesus, Jesus, you said in your word, you will not leave me alone. You said you will not forsake me. Jesus, Jesus, fire. My Father, my God, thank you. Thank you, Jesus. Holy Spirit of the living God. Lelebo shedegaba. Ledebro setelege baba baba baba. Baba, wẹsẹ. Wẹsẹ. Jesus. Jesus Christ of Nazareth. The Bible says, I shall step on serpent and scorpion. They shall not harm me, because greater is He that is in me than he that lives in the world. Mẹ mu emwi rhọkpa rhunmwuda Osanobua ne imẹ ga, ọ sẹ wẹ, ọ sẹ yẹn ne ọ rre uwu wẹ. Hey! Rẹn mẹ rre na, te I do rhie ẹre. Ẹ ọ wẹ, ẹ ọ wẹ. Vbe eni Jesu Kristi, eti ni mọ wẹ, iye ni Jesu Kristi gha kie wẹ. Jesus Christ, in the name of Jesus, I bind you now. I rebuke you now. I rebuke you now. Iye ni Jesu kie wẹ. Eke eke eti ni ni a yu ẹ. Iye ni Jesu Kristi ya. Wẹrẹ wẹrẹ, wẹrẹ wẹrẹ, wẹrẹ wẹrẹ, wẹrẹ wẹrẹ. Jesus. Oh, Jesus Christ. Jesus. Osanobua ma, udazi ne ọ ba, Baba Jesu, u ru ẹse. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ. Pastor! Pastor! Ọtẹn mwẹ vbo, ọtẹn mwẹ vbo, ọtẹn mwẹ vbo. Osanobua, ẹ ọ kpinna nuẹn na. Egbe ne ọ ma tae, ọ wẹ the wages of sins, ọ wẹ emwi na miẹn vbọ na. Emwi na miẹn vbọ nọ. Uwẹ sẹ, ọ bu yọ bi tuan mwa. Osa ne ọ ghe odua, ọkọ dudu ne ọ ba, Osanobua ne u da zẹ. Uwẹ sẹ baba. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ. Uwẹ sẹ baba. Osanobua gbinna igbinna na dẹghe. Igbinna ni mẹ, uwẹ. Baba uwẹ sẹ. Uwẹ sẹ baba Jesu. Osa uwẹ sẹ. Uwẹ sẹ. Uwẹ sẹ.